Tapi ngomong-ngomong ini amunisi dijual lagi nggak? Kalau amunisi, Saya pun nanya. Gak apa-apa kalau ini gak apa-apa karena banyak juga ke saya yang suka pesen-pesen kalau memang podcast katanya ada dijual bagus, tolong dibisik-bisik. Saya mau nanya aja, kalau ada yang mau lagi dijual lagi nggak nih sebenarnya nih? kalau ada yang mau sama burung Mandiri Putra, Iya. saya nggak bisa ngelarang. Udah dilarang berarti silakan aja. Silakan Asal aja. harganya cocok. Asal pas. Ikhlas ya, yang punya burung ikhlas ngelepas, harganya pas. Harganya Ya, pas. oke, sama-sama ini. Oke, Om Guru terima kasih ya waktunya.